Ingdeng kethom Terang Rongchocho ningkan isi akamepi penap Thangthang niphai 8 arni padoponpo. Pini Thangthang niphai 7 arni Howraghat Chomna Terang arong along Terang Rongchocho amei katalon ponji aphan tirkam amei atum kachesik kachedang phan 100 tang-etlo. Lasi penap Chomna Terang arong along Terang Rongchocho ningkan isi akamepi along Terang Rongchocho arorim kedo-an lapen Karbi Anglong East West lapen Dima Hasao along kedo-an lapen Assam North East arlo atok anu kedo-an Terang Rongchocho arorim kedo-an atum ta penap nangkachetongdun penji aphan Terang Rongchocho amei tirikam amei ahin pen choningri pon pusi nelitum News Fast Karbi Anglong apherangke Dorsing Terang pen birta nangpale. Dak pini Howraghat Chomna Terang arong Rongchocho amei kepadoponji ahin pen chesik chedang pon-etlo. Lasi arni abangke tarik, penap tarik 8 si pathik ponlo, ameipi si doponpo, penap tarik 8 abangke. Lasi pini abangke dak kadokave ahongjai mang, kadokave mane chesik chedang-etlo, kechun si kethek longlo. Lasi penap kadokave ilitum Rongchocho kachinghon, Terang Rongchocho kachinghon atum an tame social media ba reporter through di ahin pen maju le nangketheklong atum an tame, ba nelitum ahin pen, reception committee ahin pen kadokave nangchetongdun-etji aphansi choningri ponlo.